Ja, do schang her. Is dir langweilig, ha? Ich hätt schun was zum Tun für di. Ja, ich tu eh was. Ach so, was denn? Boah, schwitzen. Kannst mir du mol das Bier herschütten? Da behaupten die Männer allw, sie san so gut im Multitasking. Und der mei, der kann net einmal gleichzeitig schwitzen und sich was zum Trinken holen. Servus. Servus. Servus, grüß Gott. Ich hätt da ein Packerl für die Dame. Dankeschön. Das san meine Rührschüsseln. Ja, passt. Also. Entschuldigen S', haben Sie net irgendwas vergessen? Ah, freilich. Eine Unterschrift kriegen die noch. Einfach mit dem Finger da, das kennen Sie auch. Ja, also, ich hab eigentlich gemeint, das Unterteil für Ihre Uniform. Ach so, es is aber zu heiß für lange Hosen. Also, einen schönen Tag noch, gell? Bin ich froh, dass se den Reiter Luis letztes Jahr als Postboten pensioniert haben. Stell dir mal vor, der hätt uns heut das Packerl gebracht. In Unterhosen, Feinripp. Na, bitte, bitte stopp, hör auf. Sonst hab ich die Beutel wieder den ganzen Tag im Kopf. Ich weiß auch net. Mir is so viel zu warm. Ich glaub, ich schmilz gleich dahin. Was kann man denn da machen? Füße abkühlen. Füße abkühlen? Ja, das is ganz einfach. Da gehst rein und rickst da ein Wandel mit Eis her und steckst die Füße rein. Ich kann dir nur eins sagen, das is göttlich. Na gut, das probier ich mal aus. Und? Ja, ich weiß auch net. Irgendwie is das net so besonders angenehm. Ach, die Websen san auch schon da. Websen? Ja. Mein Gott, sag einmal, bist denn du jetzt net noch blöder? Ja, wieso ich? Du hast die Idee gehabt mit dem Eis. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.